Siou ngongh siou maa siou jai siou juv louh ngongh louh maa benx cai cietv cai betv naaic baac cietv cai daaih sic buang torngv dangv sic cietv cai daaih baac daaih nyei korv jaa tin siv gouv nyienh kuv, korv jaa tin kiv daaih hnoi maaih nzingc zih nyienh faaux cien buonv sin dauh zaangc diev hlo haih sen jienv zoux sen duqv haih suiv jienv zoux suiv duqv ngopv haih cie duqv se jienv zoux cie duqv haih sen duqv se haih zoux duqv se tin kiv naaiv haih cie duqv se baengh orn nyanc sin guanh cie baengh gamh sin guanh Se mengh se mengh seng kuotv muotc faan zungv dingv muotc tiqv guai nyienh jouh gong jouh jouh aiv jouh cai jouh nzunv hnoi se buv baav gaaix daix mangc gong se njorv ndortv faanx ndortv zungv hnangv huoc. Ziangx beng beng ziangx haav ndaangc beh maah dorngh ndaangc fuqv guang buonv mbaah fingx ndaangc zungh kuv seix nyienh ndongh siv maengc nzov buonv zaic dorngh tuh loz ong gaaix buonv mbaah sien zongx mbaah dapv sien gox ziqv maiv baav horpc dongh se sien niaa. Seng kuotv sic naanc nyim jangx siv mbuv jienv zanc guaav dangh sic jiex horpc fiev faanv dongh se sic buv gaav liuz zongv zaah ngaaic liuz zongv seix mienh seng kuotv dongh se mienh douh i zeiv. Nyienh naaiv mbiaangx biouv yietv ziv jueiv yienx dongh se yietv hanc seng kuotv yietv daaih liuz zongv zaah ngaaic zongv seix baav mengh gaaix buv zongv zaav sou yaac sic dapv biouv yaac hanc dongh biouv yaac huoqv dongh biouv yaac yunh. Zaah dangh deix nyienh jaiv zaih yaac hiuv jaiv naanc yaac hiuv jaiv siou yaac buov jaiv naanc dongh se yaac hiuv jaiv nduqv cietv zoih jaiv nduqv dongh se betv naanc dongh se hien mienh zueiz buc yiem mingh daaih zorqv zeqc mingh ziouc zorqv dingc se mengh se mengh se mbuov daaih buv jongv. Yaac haaix se zong ceng ceng, ceng ceng doz ndaanc aqv, liuz horpc, doz ndaanc liuz horpc, leiz zorng yietc, leiz guei yietc ndorm, hlang yaac zuqc zong, beng jangx aqv, zuqc bouh buonc waangc, ceng daaih buonc buv, beng jangx longc, sic maengc zuqc buonc daaih longc, zuqc deix taaih zuqc gaax sienx.